Youtubers, bienvenidos acá en este canal Dan84 en un videito nuevo. Chicos, el día de hoy vamos a estar haciendo una cosa súper fácil de hacer y con ingredientes que cualquier gente tiene en su casita y solo con un ingrediente. Entonces el video de hoy, no sé si vieron el título, vamos a estar arreglando slime con un ingrediente. Entonces comencemos con el videito. Chicos, nos hicieron en nueva intro y está súper chévere. A mí me gustó demasiado. Chicos, lo único que hay que hacer es calentar un poquito de agua y ya. Ese es el ingrediente. Calentar agua súper caliente, así. Mucho cuidado. Chicos, vamos a calentar un poquito de agua, no dejarla tan caliente, sino nos vamos a quemar nuestras manos. Y vamos a comenzar a echarla en un envase. Algo así, chicos. Vamos después a coger un vasito mínimo, esta cantidad, no sé cuánta cantidad sea, pero vamos a llenarlo todo hasta arriba. Uy, así, de agua fría. Vamos a comenzar a coger como una cucharita, así, y vamos a echarla y a mezclar. Vamos revolviendo. Echamos poco a poco el agua fría y vamos mezclando. Bueno, así, una vez echada, una vez hecho esto, vamos a esta caliente, obviamente. Vamos a esperar que se enfríe un poquitico nada más. Y vamos a destapar nuestro slime. El slime que esté duro. En mi caso es este porque, chicos, le eché bastante activador y se me endureció súper feo. Entonces vamos a coger nuestro slime, le vamos a hacer una bolita. Y vamos a echarlo. Ay, chicos. Ay, me quemé, chicos. Tienen que hacerlo con demasiado cuidado. Pueden ver el slime que está flotando. Ay, Marciano, no me acordaba. Vamos a necesitar. No mientras nada más. Y vamos a sacarlo rápidamente. Y el slime va a estar caliente, ¿no? Entonces comenzamos a mezclar. Así. Y el slime va a estar súper tibio y se va a comenzar a pegar en nuestras manos, pero verán que si amasamos así rápido no se nos va a pegar. Y ya, chicos, si ustedes sienten que el slime ya está blandito, es porque ya, o sea, quiero que vean cuánto estira y cae súper rápido. ¿Sí? Pero yo, como todavía está un poquito duro, lo voy a echar. Vamos a hacer así y lo vamos a sacar. Y vamos a comenzar a mezclar así para que se integre todo el slime. Y vamos a hacer así 4 veces. Le hice las 4 veces. Y podemos ver que el slime se engrandeció más porque a mí casi no me caía en toda mi mano. O sea, me queda más chiquito. Ahora, como el agua ya está amasada, vamos adentro a amasarlo adentro del agua. Después lo sacamos y lo vamos haciendo así, integrándolo súper bien, chicos. No olviden eso porque es súper bueno. Mientras más el slime absorba agua, se va a hacer más grande y va a estar más estirable. Y cuando ya se seque, ya ustedes la hayan amasado y no lo quieran echar más en el agua, les va a quedar súper pegachento y ya les va a estirar súper bien. O sea, podemos ver que ahora se engrandeció más porque vean, oh my god, está súper estirable y está súper grande, chicos. Vean. ¡Ah! Eso no puede pasar, ¿ok? Porque se les va a desintegrar todo. Quiero que vean esto. Se ve súper bien. Y está súper blandito. Y se estira bastante. Quiero que vean. El agua no está tibia. Vean cómo quedó el slime. Eso es un pedacito de todo el que hay, por lo que si lo traigo todo,
se me va a pegar demasiado a las manos. Pero quiero que vean esto. Y bueno, gente de YouTube, hasta aquí el video. Y si les ha gustado, denme un like, suscríbete y no olvides activar las campanitas de notificaciones para no perderte ninguno de mis videos y ninguno como este, porque o sea, ven, es súper estirable y como que se pega demasiado, pero me toca echarle un poquito de borax y ya, chicos, queda solucionado.